сразу жми на сирпуни с кумбас. Папаскин? Папаскин. Чумажан? На всегда солай, үйдеде осылай, шишақты сөйлеймін бе? Аялай, Ләззат, сирпун папас тамақ шық сирпун деп. Сирпун папаскин десе, Чумажан деп. Дұстар, тұршар, ай, олам. Баяғат сирпун кім баласы? Мамасының папасы баласы. Иван бір супрастин деген Ассалаумағалейкум, сәке! Ассалаумағалейкум, сәке! Өз қызыңызды? Өз қызыңызды. Менің сикошыма? Менің серікболыма. Серікболға ойнайсыз. Бересіз ба? Ау. Қыз беріп отыр. Сұрадыңыз ғой? Julia Harris, 8 to 5, 10.